Bienvenue dans ces années-là. Vous êtes en compagnie de Pascal comme chaque mardi après-midi entre 16h et 18h. Un grand merci à Johan que vous allez retrouver demain. Dans cette émission, vous allez retrouver toute la chanson française que vous attendez. Je vous propose de commencer ce programme avec les années 50, Jean-Jacques Debout, Cerisier Rose et Pommier Blanc. Excellent goûter à l'écoute d'RVL. Jouions à la marelle, cerisier rose et pommier blanc. J'ai cru mourir d'amour pour elle en l'embrassant. Avec ses airs de demoiselle, cerisier rose et pommier blanc, elle avait attiré vers elle mon cœur d'enfant. La branche d'un cerisier de son jardin caressait la branche d'un vieux pommier qui dans le mien fleurissait. De voir leurs fleurs enlacées comme un bouquet de printemps, nous vint alors la pensée d'en faire autant. Et c'est ainsi qu'aux fleurs nouvelles, cerisier rose et pommier blanc, on fait un soir la courte échelle à nos 15 ans. Non, non, ne dites pas qu'à son âge vous n'étiez pas si volage. Non, non, quand deux lèvres vous attirent, j'en sais peu qui peuvent dire non. Quand nous jouions à la marelle, cerisier rose et pommier blanc, j'ai cru mourir d'amour pour elle en embrassant. Mais un beau jour, les demoiselles, frimousse rose et voile blanc, se font conduire à la chapelle par leur galant. Ah, quel bonheur pour chacun, le cerisier tout fleuri et le pommier n'en font qu'un. Nous sommes femmes et mari, de voir les fruits de l'été naître des fleurs du printemps. L'amour nous a chuchoté d'en faire autant. Si cette histoire est éternelle, pour en savoir le dénouement, apprenez-en la ritournelle, tout simplement. Et dans 3 ans, 3 bébés roses, faisant la ronde gentiment, vous chanteront cerisier rose et pommier blanc. Sur une musique de Charles Dumont qui vient de fêter ses 90 ans, on écoute Dany d'Auberson, Gueule d'ange.
argot, une injure tellement il est beau. C'est une merveille comme le soleil, c'est pas possible un gars pareil. Cheveux bouclés, le corps musclé, deux points faits pour vous assommer. Dans les 20 ans, l'air d'un enfant, ses petits amis l'appellent gentiment Gueldon. Les femmes ont envie d'escalier, tout noir où l'on peut t'embrasser, à pleine bouche ta gueule d'ange, gueule d'ange, gueule d'ange. Les hommes ne veulent pas te saluer, ils aimeraient mieux t'injurier, mais ils ont peur de ramasser sur la gueule tes mains d'ange. Gueule d'ange, mon pauvre ami, tu es trop folle et ta beauté te fait du tort. N'oublie jamais que dans l'amour, il y a de la pitié presque toujours. Gueule d'ange. Par les rues et par les places, toujours tout seul. Dany d'Auberson, très belle voix de la chanson française. Le regretté Mouloudji, maintenant, on va faire un petit tour au Mexique avec Joué Mariachi. Il est plus tard qu'on ne pense, aurons-nous un jour la chance de nous connaître, de nous connaître. Peut-être vas-tu paraître, peut-être enfin vais-je naître, ma vie n'est faite que de peut-être. Je cherche depuis toujours, après toi mon amour, ma voix porte au loin, mais en vain, sans retour. Jouer, jouer. Jouer pour moi et pour elle aussi. Jouer qu'elle sache que je suis en vie. Jouer, jouer, mariachi. J'aimerais ce que tu aimes. J'aimerai tous ceux qui t'aiment par ce qu'ils t'aiment et que je t'aime. Pour toi je saurai tout faire. Parle et je saurai me taire pour mieux t'entendre et mieux te plaire. Pour qu'un beau jour, mon amour, je puisse voir en retour se lever le jour au soleil de feu de tes yeux. Jouer, jouer, mariachi. Jouer pour moi et pour elle aussi. Jouer qu'elle sache que je suis en vie. Jouer, jouer.
mariachi. Tu seras l'âme de mon âme, moi la cendre, toi la flamme, s'il te plaît d'être le maître. Tu seras ma raison d'être tant que sans même te connaître, j'ai peur de passer ma vie à te perdre. Viens, apporte-moi tes nuits, mes nuits seront à toi. Je prendrai mes joies au creux de tes joies, viens à moi. Jouer, jouer, mariachi. Jouer pour moi et pour elle aussi. Jouer, qu'elle sache que je suis sa vie. Jouer, jouer, mariachi. RVL 103.10. Je vous emmène maintenant dans l'univers du cinématographe avec le regretté Boris Vian. Quand j'avais 6 ans, la première fois que papa m'emmena au cinéma, moi je trouvais ça plus palpitant que n'importe quoi. Il y avait sur l'écran des drôles de gars, des moustachus, des fiers à bras, des qui s'entretuent chaque fois qu'ils trouvent un cheveu dans le plat. Un piano jouait des choses d'atmosphère, Guillaume Tell ou le grand air du Trouvère. Et tout le public en frémissant se passionnait pour ces braves gens. Ça coûtait pas cher, on en avait pour ces 3 francs. Belle, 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 belle comme l'amour. Blonde, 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 blonde comme le jour. Un rêve est passé sur l'écran et dans la salle obscurément. Des mains se cherchent, des mains se trouvent timidement. Belle, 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 la revoilà. Et dans la salle, plus d'un cœur bat. La voiture où elle se croit en sûreté vient de s'écraser par terre avec un essieu cassé. Le bandit va pouvoir mettre la main sur le fric, c'est tragique, nom d'un chien. C'est fini, tout s'allume, à mercredi prochain. Maintenant ce n'est plus mon papa qui peut m'emmener au cinéma, car il plante ses choux là-bas pas loin de Saint-Cucufa. Mais j'ai rencontré une Dalila, une drôle de môme, une fille comme ça. Elle adore aller le mercredi dans les cinémas. Bien sûr c'est devenu le cinémascope, mais ça remue toujours et ça galope. Et ça reste encore comme autrefois, rempli de cowboys sans foi ni loi et de justiciers qui viennent fourrer leurs grands pieds dans le plat. Gar, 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 il coupait. S'approche du ravin d'enfer. Fais attention, pauvre crétin, car l'Anlad n'est pas très loin. À 500 mètres, il loge une balle dans un crouton de pain. Gar, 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 pendant ce temps-là, je la prends doucement au creux de mon bras. Le fauteuil où elle se croit en sûreté ne m'empêche pas, ma foi, d'arriver à l'embrasser. J'ai pas vu Cigari sort gagnant, mais comme c'est le cinéma permanent, ma chérie, rappelle-toi, on est resté 1 an et on a eu beaucoup d'enfants. Je vous emmène maintenant en Alsace, un petit tour chez nos amis alsaciens, avec un titre, Les Trois Châteaux, c'est sur un rythme de Scottish. Arrêtez-vous près des châteaux où flottent encore de vieux drapeaux. Châteaux.
lui nous offre sa petite chanson Bourville. Qu'est-ce qu'elle a, mais qu'est-ce qu'elle a donc, ma petite chanson. Qu'est-ce qu'elle n'a, mais qu'est-ce qu'elle n'a plus, ma petite chanson. Qui ne te plaît plus. Elle avait toutes les qualités, elle ne ressemblait à aucune autre chanson. Elle mettait au fond de ton cœur autant de couleurs qu'une fleur au balcon. Elle parlait d'amour et de joie, et lorsque parfois elle changeait de ton, elle prenait un air attendri comme un enfant qui demanderait pardon. Qu'est-ce qu'elle a, mais qu'est-ce qu'elle a donc, ma petite chanson. Qu'est-ce qu'elle n'a, mais qu'est-ce qu'elle n'a plus, ma petite chanson. Qui ne te plaît plus. Tu n'as plus rien à lui offrir, pas même un sourire, un instant d'attention. Elle a dû sans doute vieillir comme un souvenir, un pauvre air d'occasion. Elle avait vécu avec nous, on partageait tout sans faire de façon. Mais c'était il y a quelques années, le temps a passé et l'eau court sous les ponts. Qu'est-ce qu'elle a, mais qu'est-ce qu'elle a donc, ma petite chanson. Qu'est-ce qu'elle a qui ne te plaît plus, ma petite chanson. Sans toi, elle est fichue. Très jolie chanson, celle de Bourville. Je vous propose une séquence internationale maintenant avec Burt Blanca, chanson célèbre des Beatles, Twist and Shout.
Avant de jouer ensemble, voici la très belle voix de François de Gelt par ce cri. RVL 103.10. Voici l'instant de ma question dans l'émission. Je vais vous demander au 02 35 30 53 84 quel monde le commandant Cousteau nous révèle-t-il en 1964 ? Quel monde le commandant Cousteau nous révèle-t-il en 1964 ? Alors, un petit indice, ce n'est pas le monde du silence, c'est un autre chose. Que le monde du silence. Donc, quel monde le commandant Cousteau nous révèle-t-il en 1964 ? Et cette semaine, nous jouons avec le panier de Léonie, produit de la ferme, beurre, crème, glace, pâtisserie et cidre. Et le panier de Léonie, c'est 2 impasses de la ferme Fleury à Coville-sur-Mer. En attendant vos réponses, voici Philippe Châtel, elle vient chanter ma chanson. Qu'on s'est vu, tu sais, je venais de passer sous un char d'assaut. Je reconnaissais pas le bas du haut. J'étais en miettes, en paillettes, en poudre, en morceaux. Et mon sang c'était la mousse qu'il faut pour laver les baignoires, les lavabos. J'étais l'arête sans le brochet, le hochet sans poupon. Et j'étais dingue, les gens devenaient cons. Mais t'as bien fait de me rappeler, vive le téléphone. Je vais t'envoyer des ondes de vie. Te raconter la belle histoire. Comme quand on était petit, maintenant je te dis, elle vient chanter dans ma maison. Elle vient chanter. Chanter, chanter ma chanson.
j'ai plus besoin d'aéroplane pour aller de nuages en galaxie. J'ai déchiré tous mes imperméables et j'ai compris presque toute la vie. Mais t'as bien fait de me rappeler, vive le téléphone, je vais t'envoyer des ondes de vie, te raconter la belle histoire, comme quand on était petit. Maintenant je te dis, elle vient chanter dans ma maison. Elle vient chanter, chanter, chanter ma chanson. Donner des coups, mais faut que tu marches, faut que t'avances, faut que tu cours. Te raconter la belle histoire, comme quand on était petit. Maintenant je te dis, elle vient chanter dans ma maison. Elle vient chanter, chanter, chanter ma chanson. Extrait de son album « Salut, c'est Michel Sardou, La Défensive ». Je t'aime, tu m'aimes, tout va très bien. Plus de 20 ans, main dans la main. Mais derrière ce bonheur qui tient, je vais te dire ce qui nous arrive. On s'habitue et ça m'ennuie. Au bout du lit, il y a ton corps. Moi j'ai un livre et toi tu dors. J'allume une cigarette encore, je te sens sur la défensive. On ne se parle plus et ça m'ennuie. Tes yeux sont ouverts dans le noir, je ne sais plus où va ton regard. On te croirait sur le départ, cette envie de voir l'autre rive. Peut-être que c'est moi qui t'ennuie. Tu joues très bien l'indifférence, tu ne me dis pas ta souffrance. Fais-moi la guerre, pas le silence. Je te sens sur la défensive. Dis-moi où j'en suis dans ta vie. Sommes-nous heureux? Question fatale, bien sûr que non, nous sommes heureux. Tu sais très bien qu'à la finale, on vit ensemble même plus à deux. C'était si fort la première fois, quel nom portait ce jardin-là. Tu te souviens pas de la première fois, si l'on tentait la récidive. On oublie tout et ça m'ennuie. Pourquoi me viennent ces idées-là? Je t'aime, tu m'aimes, ça va de soi. Autrement nous ne serions plus là, je vais te dire qui nous arrive. On ne se voit plus et ça m'ennuie. Au bout du lit, il y a ton corps. Je ferme le livre et toi tu dors. Je prends ta main, je t'aime encore. Ne sois plus sûr
la défensive. Si l'on rejouait la première nuit, si l'on rejouait la première nuit. Elle faisait son grand retour en 1998 et avec une voix superbe, vous allez voir sa voix de l'époque en 98, c'est Sheila, juste comme ça. Très belle voix, et oui, Sheila en 1998, juste comme ça. Une regrettée dans la chanson francophone, Morane, l'un pour l'autre. Yabotambola Nangai. Ils sont faits l'un pour l'autre, comme le yin pour le yang. Comme le goût pour la langue, l'un pour l'autre. Ils sont faits l'un pour l'autre. Comme le bleu pour la mer, comme un dieu pour la terre, l'un pour l'autre.
lèvent les yeux tellement c'est clair l'un pour l'autre. Séparés, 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 on ne le pourra jamais, oh non, non, on ne pourra jamais les séparer. RVL 103.10. Le rappel de ma question, quel monde le commandant Cousteau nous révèle-t-il en 1964? Quel monde le commandant Cousteau nous révèle-t-il en 1964? Et je vous ai donné comme indice, ce n'est pas le monde du silence, c'est un autre monde. Donc j'attends vos bonnes réponses au 02 35 30 53 84. N'oubliez pas, tout à l'heure, à 18h, Alain, pour son émission de jazz, Jazzomania, entre 18h et 19h. Et là, justement, je vous propose Michel Petrucciani, extrait de son album Playground. Il nous interprète Home.
Un petit tour en Italie avec l'excellent Angelo Branduardi, La Lune. Le grand Georges Moustaki maintenant sur RVL avec tout simplement Homme. Homme de la terre et des âmes, homme de lumière et de marbre, homme de poussière et de vent. Homme de la chair et du sang, je te salue, je te salue. Homme de la mer et du large, homme du désert et du sable, homme de partout et ici, homme de toutes les galaxies, je te salue. Je te salue, homme de tout sexe et tout âge, homme de sagesse et de rage, homme de soleil et de nuit, homme qui s'éveille aujourd'hui, je te salue. Prochaine révolte, homme de l'espace et du temps, homme de la race des géants, je te salue.
Philippe Clay avec une chanson signée Charles Aznavour, Le Noyé Assassiné. Tout seul au fond de la Seine, je commence à m'ennuyer. En vain, je me démène pour pouvoir me libérer. 10 ans dans la même pose, je vous assure que c'est long. Depuis que je me décompose, je fais peur aux poissons qui fichent le camp sans rémission. Je suis un noyé assassiné par un gars qu'on voulait à mon porte-monnaie. Je n'avais pas un centime, puis pour cacher son crime, il me jeta dans l'abîme. Et depuis, je m'abîme dans cette masse d'eau. Je suis un noyé assassiné, j'ai au cou un boulet m'empêchant de remonter. Parler d'une aventure, voilà 10 ans que ça dure. Avec ça je vous jure, pour une cure c'est une cure. Moi qui ai horreur de l'eau. Encore, si on m'avait flanqué dans un tonneau, au lieu d'eau il y avait eu du vin clairet. Mais non, mes chairs en deviennent molles. Je me désole et je m'étiole, la Seine ne charrie pas l'alcool. Vous qui moyez, plaignez, plaignez, tous les noyés assassinés. Je vivais dans ma famille, j'étais un bon garçon. Je courais après les filles, en troussant leurs jupons. Hélas, dans ma retraite, y a rien de folichon. Pas une mignonnette, rien que des petits poissons qui fichent le camp sans rémission. Je suis un noyé assassiné par un gars qu'on voulait à mon porte-monnaie. Poussé par cette crapule, voilà que je bascule dans l'eau qui fait les bulles et me v'la ridicule avec mon air crevé. Je suis un noyé assassiné, j'ai au cou un boulet m'empêchant de remonter. Vous parlez d'une histoire, dans cette immense baignoire, je n'ai que des déboires, moi qui mangeais sans boire, maintenant je bois sans manger. Parfois, d'inutiles hameçons croyant pêcher viennent s'accrocher dans le fond de mon pantalon. Ou bien une herbe un peu trop fine, familièrement, grossièrement, vient se loger dans mes narines. Vous qui moyez, plaignez, plaignez, tous les noyés assassinés, plaignez. Voilà, c'était Philippe Clay, une chanson, je vous le rappelle, signée Charles Aznavour. Henri Salvador, lui, nous souhaite bon voyage, peut-être aux vacances de Pâques. Henri Salvador. Pas la peine de prendre cet air triste en me quittant, hein. Puisque celui qui t'aime t'attend, hein. Offre-lui de ma part ces lilas du jardin empoisonné. Je ne lui en veux pas, hein. Je le plains. Et bon voyage. Bon voyage. Et le soleil il brillera bien sans toi, mais propre. Tu peux faire une croix, hein. J'ai fini de t'aimer, affreuse. Bon voyage, je ne reviens jamais, vilaine. Mais je m'emporte, les... C'est bête. Je te souhaite d'être heureuse. On m'a dit qu'il avait de beaux yeux. Il louche. On m'a même ajouté, comme pour t'excuser, que tu l'aimes.